Ça qu'a fait guys, Wall Blase, Tande Byen. Nous avons pile son pour Logic Pro. We have a lot of Kompa sounds for Logic Pro. Si nous besoin de son Kompa pour Logic Pro, guys, allez Kompa 𝑘eyboardschool.com. Tande Byen guys. Je vais passer sur quelques sons yo. I'm going to pass through each and every sound so you guys can hear it. We have Kompa sounds for Logic Pro guys. Tande Byen. Let's go. Ça qu'a fait guys, c'est Wall Blase. Listen, ou pas qu'à jouer Kompa, ou pas qu'à commencer jouer Kompa si ou pas gen bel son Kompa. Si ou pas gen bon son Kompa, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça, si vous avez Kompa 𝑘eyboardschool.com, vous avez joué toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx6. Just cliquez Kompa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagaille. Nous avons son pour JV1080. Ça c'est un nouveau bagaille nous fait avec Zazou solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne guys, c'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour Kompa, dans Kompa 𝑘eyboardschool.com. Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup Kompa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay ou besoin. Si vous besoin apprendre Kompa, faire beat, n'importe qualité bagay, allez dans Kompa 𝑘eyboardschool.com et vous avez joué son pour Kompa. Nous avons pile son accompagnement, guys. Tande, guys. Un pile son accompagnement, tande, guys. Un pile son accompagnement. Après
ça nous gagne pile son guitare. Attendez ça, guys.